चम्पकनगर आमचाइनि दरगाबासी गामियाव लाहार कतर Swnamnani bagwi yapri Romyakmani fiaba kasai tongkha juda juda kok silchamung lahar kotor Swnamnani bagwi nango ha nango it nango cement tei kubunni nangmani mani khwnai fiaba lahar swnamthani nangmani ha bebagno document nawi nai akowai kok salaima yagulo ha rinani kok chaplaimani fiaba ha rwnai rok manliya rang obahaino kok silchamung kasaka tini khana rwnai hwnaino sajagui mangno tongkha fiaba tabuksak joratei maya khorang khokjabo rang riya wngma bai lahar kotorni samung bahaino khlaijakya khana sonini bisingo rang maya hingke khoroksani mungui mamla khlainani kok saka ha rwnai ro koktoma thumnani bwskango phaiui ha rwnai sai khna rwkha ha nafaina phaipuru bebagno nangmani document rok nai akowui kok salaiui bo ha rwmani fiaba ha rwmani yagulo ha nafai phaimani yagulo manliya bo rang wairwaino rangni kokno tui kok bo salaikya tini khana rwnai hwnimang sawi tongkha bono fiaba rwliya wairiwai kokdukni bisingtui bo borok bai kwrwngnani chaitokha tei kokdukni bisingtui borokno rang rinani bo saka fiaba rwliya obahaino kok silchamung siljaka waishu kokdukni bisingtui borok bai kwrwngna hingke phun bo tisayang mani kok silchamung siljaka 1.5 lakh ni slai kwbang rang manthai hwnui saka bo tabuksak joratui talchar kawi tongkha manya khurang bo kok simino riwi tongo mungsabo samung khlaya hwnui kok siljaka khonani bisingo rang mania hingke officially SDM no janogui lahar kotor Swnamnai company ni mungui mamla khlainai hwnui bo saka bo tinikai ang khu tension khami ni simi borok det rekha rang rana hwnui je ani aro ni je hatlang thangmani borok bai chukti khaijak engka kagos potro josto nanu ke tongo tini khi tujak liata engka gai mia 20 tarik renani ekdom sure khana norok phaiji rang manai mia phone thanani sekang phone khaijuka prai 50 bar khaikya as ko subom bini title rok ang salmalia title rok bosai ba subom mano ang phone khaijuka borok phone ti receive khaya obahai hingga angku tension kha taksuk jara rang maya prai 1.5 lakh ni upor rang manthai hingga prai 8 masoli tongo kok simiri tongo borokun samung khaya hingga borokno ang tabuk khonani bising judi rang riya hingga officially SDM no ang janoknai SDM no janogoi kono reply maya hingga je company je asamagon toraru ni je uko highway khaitongnai a company ni mungoi ang case khainai anat salsani khana salsan ang borok no jorarnai ang tini no SDM no ang janoknai SDM no janogoi borok tam sanai ganai khana ni bising judi rang riyang kakai ang case phone khainai nangkhai bongni je machine dodar je chaloknai akonai khana ang phaikai borok no atkirinai rang khe busman thai tongman prai ani oro ani ang pran G10 tirino angka ani message ni mongoi sukuna borok khorok tamoi 1,65,000 manthai tau khoksapan maya det chimir wak borok kono iko respect dia manai sini sai rohro a subom hnei manager pha jagani ingkai borok no to ang naili akhana salsa jorati nane ang tini officially 12 ta ekta roko SDM thanai SDM thangai SDM ni borok tam sanai negana judi borok nasingra de salsa sane hingai man nasingnai judi officially thangai judi ukeng yakai company mungoi case khaine ani thani kagos potro borok boi thangai je ko khaimani chukti khaimarok jatham tongo agreement khaiman kagos tongo tini tujak leta nang khakai norok no ang taisa iringui ang kagos no phonukta judi sai orang mai thangsinai aba rang judi mai hangka officially SDM no kichang information khainai tini judi borok tamsa te salsa salnai nasingra dingke man nasingnai judi ing yangka ang case khaine ani je man thake manai ani kagos potro uke khaijak ang borok no tai consider khaliya tai norok tabuk thangdin nai de a lama bo borok perfect emon thik khai dingke buriya borok cherai rok bike chaloknai thanai himnai school thanai rok nor kicha jotono video khaidei naitlang thani borok khaya ok simir wo khaya borok obo haikai second time hungkai gana gini borok ni thani ha ukona phon borok mayang nai engkai tini hingga kai jero ha ro hanai rok jotono deko tini phaina kok tongmani joton samungo thangbaikya chini media bai rok leri thanganga khoroksa borok ni bagai kidney kaisa chuba chunango
kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 2 chi ni simi chengui 4 chi jora tei blood group wngna nangano B positive B negative O positive O negative tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano।